¿Sabías que escuchar ciertos sonidos puede hacer que la comida sepa diferente? Científicos han comprobado que los tonos agudos pueden realzar sabores dulces, mientras que los graves intensifican los sabores amargos. Increíble poder del sonido sobre tus sentidos. ¿Difícil de creer? Suscríbete para más datos que cambiarán tu forma de ver el mundo. Esto explica por qué en algunos restaurantes ponen música específica para mejorar tu experiencia culinaria. Comenta cuál es tu canción favorita para comer y no olvides compartir y seguir para más curiosidades.